Wow, lihat teman-teman, di sini ada benda-benda yang berlumpur. Widih, berwarna-warni teman-teman. Wow, lihat, warna biru sangat kotor sekali ya. Oke teman-teman, ayo kita kumpulkan lalu kita bersihkan ya. Widih, mantap, kita kumpulkan dulu teman-teman. Wih, warna hijau, keren ya. Wah, kendaraan apa ini? Wow, ada warna biru teman-teman. Wih, ada oranye. Gokil sih. Wih, ada warna merah teman-teman. Wow, sangat berlumpur ya. Wow, apa ini? Wow, besar banget ya, berwarna kuning teman-teman. Widih, mantap. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Widih, gokil sih. Wow, mainan tembak-tembakan teman-teman. Wih, keren sekali ya. Oke teman-teman, kita kumpulkan ya. Widih, gokil sih. Wow, ini besar banget teman-teman. Wow, keren. Wih, lihat warna hijau. Widih, gokil. Wow. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kakak kumpulkan dan sekarang kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Sekarang kita bersihkan dulu ya. Widih, sangat berlumpur. Wah, kendaraan apa ini? Widih, ada loader. Wow, gokil sih. Wadidaw, sangat keren teman-teman. Widih, mantap ya. Ini mobil pemadam kebakaran. Wow, berwarna merah teman-teman. Wih, ada lumpur warna kuning. Wow, sudah bersih. Ini truk tangki. Wow, mantul ya. Wih, gokil sih. Lihat teman-teman, sudah bersih. Yang ini truk sampah. Wah, ini warna hijau teman-teman. Gokil. Wow, lihat. Wah, kendaraan apa ini? Wow, sudah bersih teman-teman. Ini mobil rumah sakit. Wow, ambulans ya. Keren. Wih, lihat. Sangat kotor sekali teman-teman. Wadidaw, ini tank baja. Wih, sangat keren teman-teman. Widih, ini besar banget ya. Wow, kendaraan apa ini? Wow, keren sekali teman-teman. Widih, sudah bersih. Ada mobil bus telolet. Wow, mantap ya. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini mobil truk sampah warna putih. Wah, mantap. Wow, lihat teman-teman. Apa ini? Widih, warna kuning teman-teman. Wow, besar sekali ya. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Yang ini lokomotif kereta api. Wow, keren sekali ya. Wadidaw, ini kecil banget teman-teman. Kendaraan apa ini? Widih, ada mobil bus tayo. Wow, lihat yang ini. Sangat kotor sekali ya. Wadidaw, ini eskavator. Wow, lihat. Sangat kotor sekali teman-teman. Widih, ada school bus. Mantap teman-teman. Oke, kita bersihkan yang ini ya. Kendaraan apa ini? Wah, sudah bersih. Ada mobil truk molek. Wadidaw, gokil. Widih, warna merah teman-teman. Benda apa ini? Widih, ada setang gaming.
Wow, mantul sekali teman-teman. Nah, selanjutnya ada warna biru ya. Wih, wadidaw, gokil sih. Ini mobil TNI. Wow, mantap teman-teman. Widih, sudah bersih. Ada mainan kuda. Wah, sepertinya kuda balap teman-teman. Oke, apa ini ya? Wadidaw, yang ini motor Vespa. Lagi bahagia aja. Lagi bahagia, ya dibuat bahagia ya. Bahagia aja. Kali ini kita bahas apa Mas Arya? Pas sprint. Wow, mantap ya. Oke teman-teman, ini satu lagi ya. Wow, ini sepertinya mainan tembak-tembakan teman-teman. Wow, sangat keren ya. Wih, mantap teman-teman. Widih, lihat, sangat berlumpur. Wih, gokil sih. Lihat teman-teman, sudah bersih. Ini tembakan sniper. Oke teman-teman, sampai ketemu di video besok ya. Dadah.